Organizasaun Mundiál Komérsiu, OMK, nu'udar konteiner ekonomia ne'ebé halibur país sira hodi aplika regras tranzasaun ekonomia tuir prosedimentu mundiál. Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, MKE, kontinua luta Timor-Leste sai parte husi Organizasaun Mundiál Komérsiu. Nune'e sesta-feira semana ne'e iha Dili, Gabinete Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku liuhusi Unidade OMK hamutuk ho ekipa Grupu Traballu Liña Ministériu relevante sira no ajénsia autónomu kontinua halo konsultasaun hodi rona opiniaun sira husi setór privadu ne'ebé hamahan an iha Câmara do Comércio e Indústria Timor-Leste, CCITL. Iha prosesu no esforsu adezaun Timor-Leste hodi sai membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, World Trade Organization, presiza kamadas hotu nia kontribuisaun. Koordenadór Ekipa Téknika ba Adezaun Timor-Leste ba OMK, César Dias Quintas hateten, Timor-Leste tenke lian ida de'it hodi afirma pozisaun sai membru Organizasaun Mundiál Komérsiu. Objetivu maka ida-ne'e, atu ida, elementus Timor hotu atu bele sai linguajen ida de'it. Mós hanesan país ida, atu afirma katak ita sai membru ne'e ba OMK, atu hotu-hotu nia interese, hanesan interese nasionál, ita atu afirma, hotu-hotu fó apoiu. I ema hotu-hotu tenke hatene prosesu. Konsultasaun, sensibilizasaun no sosializasaun kona-ba adezaun ba OMK sai programa importante husi governu. Reportajen Juliana Ranahi, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.